Shvngbe svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shv̀ngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní nai vkyuq ni taq tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì nø gvray mòngkà cv̀mré nvng cing we pv̀ngteriò lvpat mvshv́r nvng kónzàywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmløt tìyø tì taq cìcè nvng cv̀n í dvshvngò we gvray mòngkàrì tashàì nø pvlacè nvnggùn lushìlv́m wàí. Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 10 tut 17 ciq kèní 24 ciq vdòng taq kèní íe. 70 pè vtv́ng ráì we. We 70 pè nø shaqshaq wa vtv́ng ráì nø vkàngpèá, nà bø̀ng kèní nø cv́ngrì gø nøngmaq vmíng svng cà nò we v̄lò we. Angí angmaq svng v̄lò we nø Satan nø muqcø̀n cúng mèlvp dø muqlàng kèní vjá mì we svng ngàí yv̀ng bǿngà. Ètánøng vbø̀ nvng muqhèrì svng lv̄mlv́m gø ngv̀nshà pè jv́rnøng gùn shvngbe svng dv́ngkelv́m dvpvt gø vmíng vkvng ngàí namaq svng vzíshaq íe. Namaq svng nø kapàí gø dvlá mèlun longnøng. Iwe cv́ng nø namaq vmíng lv̀ngpv̀ng cv̀n rvtnø mèdèbùnøngni, namaq bø̀ngrì muqlàng taqlvpmø vrùshaq íá mì rvtnø mv̀ng dèbùnøng v̄lò we. Wervtø̀ taq Yesu nø shànshér pvlacè vdōngø dvbù nø yadø wàe. Vpèá, muqlàng rvgaq Vpèá, nà svng oqá. Pàwá wani yadv́ng pv̀n nø gvcvt vdá rì nvng cíngrv́l nøt gòngrì kèní nàí èmaò nø svngshv́r cèrì svng lè dètà nò we. Iwe Vpèá, yalòng nø nà èwv́mshì lòng íe. Í dv́ngte shvngbe nø Vpèí ngà svng tvlèshaq íe. Vpèí wa mv-í nìnø angcè pè kagǿ í we sháò vsvng mv-vl. Vrá angcè pè nvng angcè pèí dvtà nò rì wa mv-í nìnø Vpè kagǿ í we sháò vsvng mv-vl wae. Wekvt ang lv́m pòshì nø coqcv́nrì svng mvyøn ní v̄lò we nø namaqí èyv̀ng bǿnøng rì yadv́ng pv̀n svng yv́ng lú nò we nèrì nø ìshøt ìgv̀n v̄le. Kadø íe wani ngàí v̄lvt nìni namaqí èyv̀ng bǿshà rì svng nø kàdvtutshúrì nvng koqkv́mrì mvmeí tá mvyǿ we ínìgø tá mvlún yv̀ngò v̄lò we. Gvray mòngkà tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsøl lòng laq tuq daq. Rvgaq tø̀mò dvjà laq yarì lv̀ngdø̀m angni svng dvtur mvnshì. Mòngdv̀ng dvhø̀ svng pv̀n dvhø̀ vzø̀nglv́m wawa dèní dèyà bø̀nbòng mvnshì. Nv̀m dø zv́m tuq ràì. Kàó Yesu ò dvbù shvngkà svng vyvp vpò dø dvshvngshúrì. Shvngø̀mré nvng kvm vsvng dvhø̀ vshø̀n lúngì íe. Antichrist ò dvzv́rshúrì. Nònggùn kv́ng ráì pvlacè nø vnà dø jòng wáshàì. Kv́m nø svng shøtøng mòngkà vdòng. Kv́ngpè vzòng nvng nø nvng màshvngbe mèlvkwashì ní rvgaq laya rvgaq bv̀nlì. Shvlē bá nvng vshí rò we la angní yuràí nà nø nashà. Yesu ò dvbù shvngkà svng vyvp vpò dø dvshvngshø̀rì. Shvngø̀mré nvng kvm vsvng dvhø̀ vshø̀n lúngì íe, Antichrist ò dvzv́rshø̀rì. Nònggùn kv́ng ráì pvlacè nø vnà dvjòng wáshàì. Kv́mnøt svng shøtø mòngkà vdòng. Kv́mpe nø zòng nvng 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 màshvngme mènà gwáshì mì rvgaq laqyà rvgaq bv̀nlì. Yeah. Shvngbe bvnvng lashì ròe wà angní yuràí nà nø nashà. Kv́mpe nø zòng nvng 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 màshvngme mènà gwáshì mì rvgaq laqyà rvgaq bv̀nlì. Yeah. Shvngbe bvnvng lashì ròe wà angní yuràí nà nø nashà. Akvt nø svra poqí dvshvngò we cv̀mré dvngnøng cing we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kà svng pà mvrá cv̀mré rì nvng ceng nø dvtit tvle shv̀ngkà taq nø cv̀mré rì svng zøtnøt vlv́m dvpvt angpè angmè maqí kadø shvngøt dvtú rà we dang. Dèni nø cv̀mré rì svng zøtnøt vlv́m dvpvt angpè angmè maqí kadø shvngøt dvtú rà we dang nvng ceng nø tiqdongcè dvmv̀nlv́m íe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq angcǿ angcèrì svng shvngøtlv́m nøngmaq angpè angmèrì taq dìngjá vl dø tiqdvchá vsvk cv̀m we rvtø̀ húm wa we chø̀m taq vl we rvtø̀ zøtnøt vlv́m dvpvt shvlá màchacè shvngøt dvtú ràe. Angpè angmèí yadø tøpni tøp wa shvngøt lúnò we í nìnø cv̀mré té lóngì dvgvp gùlhøm taq shvla we dvchøng yv́ngshá daqò nø ang lvpat taq cìmcaq mòngzø̀l dvzv́l lúngò nø vl byo longe wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Dvgá dø̀ngku gvzà vl we vdòng taq vdè dø̀ngku shvdøngshì nø cv̀mré dvkùm dvté lóngò dvgvp shóngnøt vl we rv̀mnvng rv̀mboqrì svng vtolv́m shvngøt we dang gø gvzá vchvk we yadang taqkèní zøtnøt vl dvzv́l we tiqdang gø íe wa lòng svng gún dvtut lúnò we íe. Vpǿ we pèmè vnvm chvngmaq nøngmaq angpè angmèí cv̀mré rì svng shvngøt dvtúlv́m dìngjá vl dø tiqdvchá cv̀m we rvtø̀ taqkèní angmaq vdè vgo mvcì zv́ngshì høq shvngøt dvtúò nìnø té gvzà shvlae. Pàwálv́m wani cv̀m we rvtø̀ taq nø gvzà sháyòl we rvtø̀ í rvt nø íe. Tiqmaq angpè angmè maqí nø cv̀mré í rvt shvngøt dvtúò nìgø shálv́m mø̀í wa nø angmaq wá neshì dø v́m mvyǿ dø vl mvyǿ dø vl dvzv́l we angpè angmè maq gø vl we svng yv́ng lúnshìe. Yadø vl dvzv́l we í nìnø mèpvng angpè angmè maq vdòng taq gø mòngzø̀llv́m màvl nøt dvshàlv́m í daqe. Mèpvng taq lvjø̄m mvbru we cv̀mré rì í longe. Angmaqò vgo mvcì nvng nvrø̀m dòng taq shøpshì høq shvngøt dvtú leq lúnnøng we mvdv̀mø cv̀mré rì nø cv̄nshì shú íe. Nøngmaq angpè angmè maq nø shvngøt shú shvrarì íe wa sháò høq angmaq nvrø̀m taq zv́ngshì høq shvngøt ràe. Yalòng gø mvdø̀ng mvdaq shvngøt dvtú rà we tiqdang í dárì wa lòng svng pv̀n vshvtlv́m wàí. Tiqkvt lakvt shaqré rìí mvshǿng mvwv́mshì we tiqpv̀npv̀n chá vle daqò rvtø̀ taq ang vráshì we rv̀mnvng rv̀mboqrì kadø í we vsvngrì nvng vráshì we svng gún dvtøp mò nø màshvla we màshvla vsvng mvgv́mrì nvng vráshì nìnø zv̀n dvtut angmaq nvng màvráshìlv́m nv̀nggùn zí dvshvt dvtú shvngøtlv́m vchvk we svng nv̀nggùn zí kà íe. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kà svng oqà. Wekvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we bø̀ngteriò lvpat mvshv́r svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà dèni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà vgo dòng taq nø shànshér vsvng tiq pè í we Saint Raymond ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í longe. Saint Raymond svng nø angmèò puqwá svng ngéò nø shuq yà ngà we taq angmè shì yà ngì we tiq gǿ gø íe. Saint Raymond wa we ang bø̀ng lvjø̀m nø Spain dvcì kà taq Nonatus, not born, mvshøqò we wa nø lvjø̀m lúnshì we íe. Angmaq rvp nø dvshà we tiqrvp ínìgø Catalonia dvcì kèní tiqrvp gø íe. Saint Raymond ang nø Mekitarian shvrúngshú mvdò svng gòng yà ngì nø angò dvzaq dvkv́ngshì we kòngàrì taqkèní angò lvpat svng gø dvhá ngà rà we tiq gǿ gø íe. We shvrúngshú mvdò svng nø Saint Peter Nolas kèní vrvng yà ngà we íe. LG svng di nø kv́m vsvng vshuqrì kaq chutchv́ng yà ngà. Inìgø angò pø̀ gv̀msùngrì nvng ang mvdòò pø̀rì shvngbe dvbé yà ngà we íe. Lv̀ngdø̀m taq we vshuqrì svng chv́nglv́m pø̀ mvvl bǿì we rvtø̀ taq ang tiq góng svng kv́mshì nø tung svng gòng yà ngì we íe. Wedø tung vdòng taq rung we rvtø̀ ang kaq svng shvnip shvnar we dvki vrè we gvzà vhǿm yà ngà. Saint Raymond ang tung rung we rvtø̀ taq tung vcúngshú dù pè svng nøt vlínglv́m dvbùshv̀ng mòngkà kèní ni mò we rvt angò nv̀nggøp svng coqcìí gvraqò we gø vhǿm yà ngà. Lv̀ngdø̀m taq nø angò shvrúngshú rv̀mnvng rì taqkèní chv́ng bǿà we rvt tung kèní lutshì lún yà ngà. AD 1239 nøng nø ang nø Svbing múng kaq svng lúá mì nø ang kaq svng shrabín koqkvm Gregory dvgø̀ taqkèní Saint Raymond svng Cardinal vyā kv́mā yà ngà we íe. Saint Raymond nø ang lvpat 36 nøng taq Roma svng di we rvtø̀ we zaqlè tvrà taqø ní lvpat be yà ngì. Saint Raymond svng nø cv̀mré shøqlv́m angmèrì cv̀mré shøqashú zì svra svramaqrì nvng màdvrá dø shvnip shvnar we vhǿ mò vsvngrì dvpvt vlǿmrà shànshér vsvng tiq gǿ gø í ráì we íe. Shvngø̀mré taqkèní gø ang kaq svng dvgùng shvringlv́m zā vsvngrì dvpvt lv́ng rà we svmi tvróng nvng vtì svng gø shvmv́nā we nvng lv́ng dvzv́r we gø íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m tìyø̄ taq nø mvkún zaywà tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Èrøtshì nø wa dø tiqdvchá rvtnò lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa rvt zvngà. Ngà nø cv̀n nø wa rvt zvngà. Èdì rá nø wa dø tiqdvchá dø̀nge lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa dø̀ng yv̀ngà. Ngà nø cv̀n nø wa dø̀ng yv̀ngà. Muqlàng rá mø vlv̀ng cacèrì dv́ng kàngpè angí mànàò. Tìni tìni roqrì mò nø shvá mòe. Ang mòngdv̀n nø ang tø̀ngmv̀n lò. Vsvng ngàí mv́n nø mèpvng wa dvcø̀ng dvcì shvngbe rvmà lv́m íe. Èrøtshì nø wa dø tiqdvchá rvtnò lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa rvt zvngà. cv̀n nø wà rvt taq Èdì rá nø wa dø tiqdvchá døngí lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa dø